Ini guru besar dari empat bintang. Tancap, Bang, jurus tancap. Jurus tancap. Tadi siang. Ini jarang-jarang ini Bang Guru kita mau tampil gini nih. Ya, tepuk tangan untuk Bang Guru dong. Ya. Iya. Habisin Bang Dang, borong terus Bang. Sampai pagi Bang Dang. Makasih Bang Dang, makasih Bang Dang. Bang Panca terakhir.